Na promé lugá, lo mi ke yama boso danki pa tur e orashonnan ku boso ta manda via app. Ayera mi a lesa ku bo por duna bo testimonio i mi a duda un ratu pa hasiele. Despues mi a haña un app di mi amiga ta bisa mi hasi mi testimonio. Mi tin un yu muhé di nuebe aña. El a nanse ku un hartafwijking i dia diesinku di mart el a operá pa di tres be. El a haña un longslagaderklep. Ora nos a bai gesprek ku e chirurg, el a bisa nos kiko ta bai pasa, anto kiko ta e risikonan ku por bai tin i asta mi yu por muri. E chirurg a bisa nos pero no hunta nos energia den kiko por bai robes, pero keda positivo. Nan ta asina spesialisá ku e porsiento pa algu bai robes ta hopi chikitu. Nan a ponele riba wachtlijst. Anto dia ocho di mart nan a bèl bisa nos ku operashon ta dia diesinku di mart. Komo hende tòg yen kos ta pasa den bo kabes. Mi a pidi Dios pa duna mi fe i pa mi konfia ku tur kos lo bai bon. Mi tabata tende boso orashonnan tur mainta promé mi bai trabou, anto esun ku toka mi, mi ta poste riba mi status di WhatsApp. Salmonan 27 versíkulo 1 ta bisa, Señor ta mi lus i mi salbashon, di ken lo mi tin temor? Señor ta e fortalesa di mi bida, di ken lo mi tin miedu? Laga nos resa. Tata Santu, Dios di amor, abo ta e Dios ku ta hasi skuridat bira lus. No tin ningun sombra di skuridat serka bo, o Dios. E enemigu ke trese tur sorto di skuridat den nos bida. Pero awe mainta bo palabra a papia kla ku nos. Bo palabra a bisa, Señor ta mi lus i mi salbashon, di ken lo mi tin temor? Señor ta e fortalesa di mi bida, di ken lo mi tin miedu? O danki, Señor. Laga nos kana awe den e lus di bo gloria. Laga e portanan ku ta será den nos bida por habri pa medio di e lus di bo palabra. Laga bo palabra ta un lus pa nos kaminda den tempu di nesesidat. Laga e lus di bo amor bria den kada un di nos awe. Danki, Señor, pa a saka nos for di skuridat i ku awe nos por ta kanando den lus. Gloria na bo nòmber, Señor. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración. Mi ta halsa mi mannan, maske mi no tin forsa. Mi ta halsa mi mannan, aunke tin problema. Mi mes tabata resa i tende alabansa. Operashon a bai bon. Despues di un siman mi yu por a bai kas. Promé ku el a bai kas nan a mira un afwijking riba e hartfilm ku nan a hasi. Pero despues nan a kohe su sanger, nan a bisa ku nan no a haña nada anto e tin mag di bai kas. E tin mester kuater pa seis siman p'e rekuperá, pero den nòmber di Dios tur kos lo bai bon. Mi ta keda konfia un bia mas. Danki pa boso orashonnan. Dios bendishoná bosan rikamente. Mi nòmber ta Aki i mi yu su nòmber ta Amel.